أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة، ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас Делах кхера аьлла, Дела муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца а, Шена муьтӀахь болчаьрца а ву. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай я вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кху кхобуш, кхиош волчу волу Дала баха: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Ай Дала хьарам дина долу хӀуманна гений а довле, шен Ӏазапах ларлуш хила. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шу Делах кхоьруш хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Делах кхоьруш долуш, диканиг олуш долуш, Далла, Делан Элчана муьтӀахь долчарах дойла вай. Вай кхоьллина волчу АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا». ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш: «توبوا إلى الله», АллахӀ Деле дерза, Деле тоба де, «توبة نصوحا», айя цӀена долуш долу, даггара долуш долу, шен бехкамаш кхочушдеш, дан ма-деззара тоба а дай, Деле дерза боху. Массо а муъмин нахе кхайкхам беш бохуш ду иза, вай кхоьллина волуш волу Дала, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ Дала и Шега бирзина болуш болу, тоба деш болуш болу нах а безаш бу. Вайна Делан Элчано хьадисехь билгалдаьккхина, лайно тоба дича, Далла хеташ долуш долу хаза. Хьадисехь муха боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلة بأرض فلاة فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه». Иштта кхидӀа а и хьадисан маьӀна хӀун ду хӀокхунна? АллахӀ Дела шен лайно тоба дича, хӀокху тӀехь вийцина волуш волу хӀокху хьенехана хеташ долуш долу хазнел а хаза хета шуна боху. Муха вийцина иза аьлча, аренашкахь, гӀум аренашкахь вогӀуш, шен эмкал тӀе а хиъна, иза эмкал тӀехь цуьнан юуш йолу хӀума, цуьнан молуш йолу хӀума а йолуша, и эмкал юучунца а, молуш йолу хӀуманца а цуьнах еддача, дан хӀума дац цуьнан. Цхьа ӀиндагӀ бу а хиъна дитта улле, хӀинца ма дан хӀума дац шен аьлла, вала ваха хиъна волуш волу и, бӀаьргаш дӀа а къевлина, наб озийна, самаваьллина цуьнан хьалха, и шен тӀехь долуш долу даарца а, молуш йолу хӀуманца а эмкал шен уллехь хилча, муха хаза хетар дара цуьнан? И муха хазахетар ду дийцина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хазахетар дукха совдаьлла, боху цо: «اللهم أنت عبدي وأنا ربك», боху цо. Я АллахӀ, хьо шен лай ву, ша хьан эла ву аьлла-кх цо, валӀиязу биллахӀ. Вай хаа а хууш, вай олий а хууш, и санна хӀума аьлча, керстаналла тӀедогӀуш хӀума ду иза. Делахь а и хазахетар совдаьлла, ша хӀун олу ца хууш, хьо шен эла ву, хьо шен лай ву, ша хьан Дела ву аьлла-кх цо. Ай, хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Адам я хазахетар совдаьлла, я оьгӀазло совъелла, хьекъал дӀа а къовладелла, ша аьлла долуш долу хӀума. ФикъхӀангахь хуьлийла иза, Ӏакъидатехь хуьлийла иза, цуьнга жоп доьхуш ца хилар гойту хӀокхо. Делахь а вайна хӀокху хьадисехь хаа лууш дерг и дац. ХӀокхунна ахькамаш, Ӏеламнехан хилла йолу хилпалонаш йийцича-м дукха хӀума дийца дезара вай. Делахь а вайна хаа лууш дерг, и АллахӀ Дала вай тоба дича хӀунда хета те иштта хаза аьлла ду-кх хаттар. Аса дукха дешна хӀара хьадис, иштта аша деш хир ду, дукха хаза а хезна хир ду шуна. Делахь а хӀара санна долуш долу хаттар кхолладелларш кӀезиг хир бу-кх вайна юкъахь. ХӀара санна долуш долу хаттарна хьан даг чохь цуьнан жоп далахь а, и дӀаала дешнаш ца карош, чӀогӀа кӀорге маьӀна долуш, АллахӀ Делан къайленаш къайле ю хӀокхахь. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан сифаташ вайга уггар хьалха хотталур долуш дац, делахь и хӀунда ду те иза аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха шайн жайнашкахь хӀокхунна жоп луш дийцина, и цара дийцинарг вайна дагадохучу кепара Дала мукъалахь и цунна жоп дала хьовсур ду вай. ХӀун боху цара? Уггар хьалха АллахӀ Дала адамана чӀогӀа лерам бина. ХӀокху хьадисехь вайна уггар чӀогӀа Делан къинхетам бу гучуболуш. АллахӀ Дала лерам муха бина адамийн? «ولقد كرمنا بني آدم», боху Дала, адамийн лерам бина ша боху. Адамийн АллахӀ Дала боккха къинхетам бина. Уггар хьалха адам кхоьллинчу хенахь, малаикашка, иблисе АллахӀ Дала адамна сужуд де аьлла амар дина. И цаьрга вайна сужуд дарца, де аларца лерам бина цо адамийн. Адамина массо а хӀума Ӏамадарца лерам бина цо. Адам кхолла а кхоьллина Ӏад ца дуьтуш, хӀокху дуьнен чу адам деанчул тӀаьхьа шен жайнаш а диссина, нийсо билгалйоккхуш лерам бина, къинхетам бина цо. Адамина иблис, и цунна сужуд ца дина аьлла, шен къинхетамах а даьккхина, иза адамийн болуш болу лераман, иза иблисо йиллина йолуш йолу кураллана, и шен къинхетамах а даьккхина, лерам бина цо. Цуьнан совнаха: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا». И иблис шун мостагӀа ду шуна, цуьнах шайн мостагӀа делуш де аьлла, и мостагӀа вайна билгал а даьккхина, и ду шуна шун мостагӀа аьлла, и лерам бина вайна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Вайх, адамашах вайна геланчаш хаьржина. Иза адамаш юкъахь баккхий эвлияаш, баккхий Ӏелам нах бина. Иза геланчашна тӀе шен жайна а доссина: «ХӀара бу шуна шу ялсамане боьдуш болуш болу неӀ, хӀара бу шуна шу жоьжахати боьдуш болуш болу неӀ», – аьлла, и ши неӀ вайна билгалбарца, и билгалбан, и бовза вайна хьекъаллий, кхетаммий, гар, бӀаьрса, хазар, массо а хӀума ойла яр, и даларца, массо а агӀо АллахӀ Дала лерам бина адамийн. Цуьнан совнаха АллахӀ Дала боху иза адамийн хьокъехь, и адам ма ша шена кхоьллина ду, дисина долуш долу хӀума ша дерриге адамна кхоьллина ду. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Шена Ӏибадат дан кхоьллина ду ша, боху АллахӀ Дала, адам. Амма хӀокху стигалахь, латта тӀехь мел долуш долу хӀума: «وهو الذي جعل لكم ما في الأرض جميعا وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض». ХӀокху латта букъа тӀехь мел долуш долу хӀума ша адамна кхоьллина ду, боху Дала, стигалахь, латта тӀехь мел долуш долу хӀума адамна муьтӀахь долуш дина ду. Массо а кепара АллахӀ Дала лерам бина-кх вайх. Иштта АллахӀ Дала вайна лерам бина хилча, хӀокху АллахӀ Далла дукха дезаш хилар билгало ю иза. Цхьамма буьйсанна тахӀажжудана хьала а гӀаьттина: «Я АллахӀ, Хьайна со везарна сан доӀанна жоп ло хьан аьлча, хьуна хӀун хаьа, хьо Далла веза ца веза аьлча, со шена везаш ца хиллехьа, хӀокху буьйсанна юккъехь хьала а гӀаттийна, шена сужуд соьга дойтур ма дацара цо аьлла цо. АллахӀ Дала вайх къинхетам бан лууш ву. «إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم», боху Дала. Ша къинхетам бинарг воцург, цундела кхоьллина ду-кх ша боху. АллахӀ Делан къинхетам, АллахӀ Делан оьгӀазлонел сов бу. И оьгӀазло ца еш, вайна къинхетам хьалха а баьккхина, къинхетам бан лууш ву иза, делахь а адамма и Дала бохург ша дерриге Ӏаддитина, Дала бохург дӀа а тетта, и Делан лай хила ца лиъна, иблисан лай хилар хаьржина цо. ХӀунда аьлча и Делан лай адам дацахь, иблисан лай хуьлуш ду иза. Ша шуьга ца аьллера, шена Ӏибадат де, шайтӀан Ӏибадат ма де ца аьллера ма аьлла, кхайкхам ма биний вайга сурат Ясин чохь. И шайтӀа шу мостагӀа ду шуна аьлла. Делахь а и Дала бохург дӀа а теттина, и Далла Ӏеса а хилла, и иблисан лай хилар хаьржича, тӀаккха и Дала шена беш болуш болу къинхетамна шена юкъа пардо йина цо. И Делан къинхетаман неӀ шена хьалха дӀакъевлина цо. Ойла йина, валлахь, аса лелориг хӀун ду те? Со-м Дала уьццар сайна дика динчехь, и Далла Ӏеса а хилла, Дала сайга ма де бохург дина, Дала ма мала бохуш долу къаркъа а мелла, ма леладе бохуш долу риба, ма леладе бохуш долу зина а лелийна, шайтӀан лай хилла дӀавоьдуш ма ву, дера веза со юхаверза аьлла, ша ворччехь тоба а дина, и ша дӀакъевлина йолуш йолу и къинхетаман неӀ юханехь цо дӀаяьллахь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, тӀелоцуш ву иза. АллахӀ Далла хазахета иза. Цхьа Делан дика лайшах, боккха Ӏелам стаг волуш, Делан гергарчу нахах волуш, цхьа гергара стаг, и жайна яздинчо и бахьанаш дуьйцуш дуккха а дийцина, вай цхьа кхетар долчу кепара вайн дагадогӀург дийца гӀерташ ду вай. И стаго дуьйцу ша хӀокху латта букъа тӀехула Ӏилма Ӏамош, лелаш цхьа сурт гира шена боху. ХӀун сурт ду цуьнан гинарг? НеӀарш яьлла-яьлла йолуш, доьлхуш, хьалха даьлла дедда долуш, делха а доьлхуш, берий, цуьнан тӀаьхьа яьлла йолуш йолу цуьнан нана гира шена боху. И бер арадедара, и неӀ цуьнан тӀаьххье дӀа а къевлина, нана чу яхара боху, догӀа дӀа а тоьхна. ТӀаккха и бер делха а доьлхуш, и цӀийнан гонах гонаш дохуш дара и боху. Даха меттиг йоцуш. Ойла а йина, делахь, кхин даха меттиг дац шен аьлла, шен цӀа дерзар доцург, кхин яха даха меттиг дац шен аьлла, юханехьа неӀ туьйхира боху иза беро, неӀ къевлина а карийна, иза пурхехьа дӀа а дижина, иза меттехьа наб озийна дӀадижира и бер боху. Юха жима хан яьлча, нанас неӀ дӀа а йиллина, и бер Ӏоьддан мара а доьллина, хӀай сан хьоме сан бер аьлла цо, хӀай сан хьоме кӀант аьлла. Сох ваьлла хьан вада меттиг ма яц, боху цо. Хьо дукха везаш дуьзна ду сан дог, боху цо нанас шен бере. Шена ца луург ду ахь шега дойтуш дерг, боху цо. Ахь суна Ӏеса хилла. Аса бохург ца дина, хьуна цхьа зен дан ца лаьа суна, делахь а, ахь дойтуш ду-кх соьга хӀара. Сох ваьлла, сох яьлла хьан ваха меттиг ма яц, боху и нанас, иза аьлла долчу хӀуманна ойла йина иза стага. Шена ца луушехь дойтуш ду-кх ахь хӀара шега, боху иза нанас цуьнга. АллахӀ Дала вайна Ӏазап дан лууш вац иза. Вайх къинхетам бан лууш ву иза. И сурт аша хӀоттаде иза хӀуманна. Юха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадисе ладогӀа. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза нене шен бере болуш болу къинхетамалла дуккха сов бу-кх шуна иза АллахӀ Деле шен лайне болуш болу къинхетам. Делахь а и къинхетамах дӀа а ведда, и АллахӀ Дела Ӏеса хилла Далла, и шена Ӏазап хилла, некъа тӀе и ваьлла хилча, АллахӀ Дела оьгӀазло хуьлуш ю цуьнан, и мел иза оьгӀазлонех сов болуш болу къинхетамах и генаваьлла дера. ТӀаккха ойла а йина и юхавирзича, и нене болуш болу къинхетамелла АллахӀ Делан къинхетам сов хилча, шен лай шега юхавирзича АллахӀ Далла хазахета. Делахь и муха хазахета, Аллаху аӀлам, и АллахӀ Деле сурт хӀотталур долуш дац вай цхьаллигур цхьана сифатана. Делахь хьан барам бац, АллахӀ Делан сифатий, адамийн сифатий юкъахь юкъаметтиг я яц. АллахӀ Делан мел долуш долу сифаташ кхачам болуш ду. адамийн мел долуш долу сифаташ эшам болуш ду. Цхьамма вай заман чохь, хьалхара ду я шолгӀа ду ца хаьа суна, тӀом болуш хилла аьлла дуьйцу, цхьа жима къонах бомбаш еттачу хенахь лазина, массо а нах хьере хилла бевдда болуша, и лазина верг и га ца гуша дӀасабевддачу хенахь, иза кӀанта АллахӀ Деле доӀа дина. Я АллахӀ, аьлла цо. Ахь аьллера-кх ткъа, аьлла цо. Нений шен берий болуш болу къинхетамалла сов бу аьллера-кх ахь хьайн къинхетам, шен нана соккхахь вуьтур вацара хьуна ша, аьлла-кх цо. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вуьш юха а берзитан, иза цу юкъара дӀа а вигитан, доӀан жоп делла. Уьццал къинхетаме волуш волу Даллах вай дӀадовда дезаш дац. «Ва фирру илаллахӀ», аьлла вайга Дала, вай АллахӀ Деле довда дезаш ду. «Ва фирру миналлахӀ» ца аьлла, Делех довда ца аьлла вайга. «Ла манжа ва ла малжа минху илла илайхӀи». Вай мичча девдчи АллахӀ Деле бен довда йиш йолуш дац вай. Вай доьрза меттиг АллахӀ Деле ю. Цундела цуьнан къинхетам баккха гӀерта дезаш ду вай. Вай АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, массаьрга а кхайкхам бина хилча, тоба де аьлла, тоба дан деза вай. Деле дерза деза вай. «Илла ман таба ва амана ва Ӏамила Ӏамалан салихьан, улаика юбаддилу Аллаху саййиатихим хьасанат, ва кана Аллаху гӀафуран рахьима», боху сурат Фуркъан чу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Тоба динарг воцург. Тоба а дина, цул тӀаьхьа иймане а веана, дика Ӏамал йина, тоба дарх тоьаш дац, вай хьал тодала дезаш ду тоба динчул тӀаьхьа. Дика Ӏамал йина, и санначунна АллахӀ Дала цуьнгахь хила долуш долу гӀонаш дикачаьрга хийца а хийцина, АллахӀ Дела гечдеш ма ву шуна, АллахӀ Дела къинхетаме ву шуна боху. АллахӀ Дала Шега дерза а дирзина, вайна къинхетам бина, вайгара тоба къобалдинчарах дойла вай. ВалхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин.